Objetivu husi ekipa Ami Mai ne'e, tanba pedidu husi Embaixada Timor-Leste iha Inglaterra, no mós pedidu husi Embaixada Timor-Leste iha Lisboa, no mós pedidu balu husi ita-nia komunidade timorense sira iha Irlanda do Norte. Pedidu ne'e rasik hetan orientasaun husi Primeiru-Ministru, Exelénsia Señór Taur Matan Ruak, kuaze tinan ida ho balu resin ona, prosesu ida ke lori tempu naruk tebes. Fulan kotuk, Ministru dos Negósius Estranjeirus, Exelénsia Doutór Dionísio Babo Soares, aprova katak ekipa tékniku atu mai levantamentu de dadus, atu rekolla dadus ba komunidade timorense sira iha Inglaterra, Irlanda no Lisboa. Ami mós sei servisu Inglaterra durante loron 9, kontinua ba Irlanda loron 5, i depois sei bá liu iha ita-nia Embaixada Timor-Leste iha Lisboa. Planu, segundu ekipa sei mai iha tinan oin, inísiu de fevereiru, marsu sira-ne'e. Maluk timoroan sira bele akompaña iha embaixada nia pájina. Ekipa ne'e mai para atu foti dadus biométriku. Dadus biométriku hanesan fingerprint, asinatura, no fotografia maluk timoroan sira ne'ebé mak rejistu tiha ona iha ekipa ida-ne'e, ekipa levantamentu de dadus ne'e. I sira sei fila, hatama iha sira-nia sistema, prodús pasaporte, i pasaporte sira-ne'e hotu sei haruka fali mai embaixada iha Lisboa no embaixada iha Inglaterra, para embaixada sira mak sei kontaktu maluk timoroan sira. Até ohin, ekipa ida-ne'e rejistu ona maluk timoroan sira ne'ebé mak trata pasaporte, kuaze 200 pessoas, ida-ne'e ba renovasaun pasaporte. I depois iha mós ba BI nian, BI nian kuaze 100 pessoas. I no mós ba sertidaun RDTL, iha ami rejistu 10 ona. Ekipa ida-ne'e nia servisu fó liu prioridade atu atende ba timoroan sira ne'ebé maka iha problema ho pasaporte, pasaporte lakon, pasaporte la iha ona, pasaporte kaduka. Liuliu ba labarik sira ne'ebé mak mai iha ne'e tinan rua de'it pasaporte mate ona, i hela iha rai-liur, hela iha ema nia rain la iha pasaporte. I no mós ba labarik sira ne'ebé maka moris iha rai-liur la iha pasaporte. Ne'ebé labarik sira-ne'e atu viajen ba rai-liur la di'ak, atu trata ba eskola la di'ak, ida-ne'e mak prioridade liu ba ekipa ida-ne'e. La taka dalan ba maluk timoroan sira ne'ebé mak hakarak trata renova pasaporte, atu trata BI, trata sertidaun RDTL, bele mai. Kritéria atu trata renovasaun pasaporte ne'e, ba adultu sira presiza sertidaun RDTL, BI RDTL, ba minoridade sertidaun RDTL. Depois, inan-aman nian sertidaun kazamentu RDTL. Kritéria seluk iha hotu ona iha, fó sai hotu ona iha embaixada nia pájina.